malimo mo. Gigunom sa kinaiyahan, giayo sa tradisyon o ang iniusang pagbarog sa pagsulay. At doon ay usa ka sagradong lugar sa habagatang bahin sa Pantaron Mountain Range, Barangay Magkalungay, San Fernando. Pinoy-anan kini sa mga tigwahanon. Gipanguluhan ni Dato Marageng og buhi Manggumanoy. Gipanalanginan sila og mahigugmaon apan may pagkamasupilong anak babae nga ginganlag malimo mo. Sa may pinanggang bakaten or piglet nga si Iyakan. Matag adlaw sa dili pa magsugod ang pagpanginabuhi sama sa pagkakamotwoy pangakat or weed clearing and inventory dance, pagpamulawoy lalagtoy, planting and harvesting dance. Nagabuhat una sila og panubad-tubad or ritual and prayer. Isip pasidungog kay manama, the magbabaya or the divine creator. Ang ulaging or tigwahanon chant, usa ka awit panawag-tawag isip pag-ampo alang sa proteksyon. Apan ang kaharuhay nagdala og pagkawalay pagtagad sa mga ritual. Ni panganop hunting dance ng babalatanoy, fish poisoning dance, ni pangwalas woy ng gagapo or slash and burn, the kaingin farming dance nga walay kukaluoy sa mga kahayupan ug kalasangan. Busa si Daisuhan ang magbalantay sa pantaron, napukaw, migpagawas sa hilabayhang kapungot, pinaagi sa panalagapon, violent winds and endless rain. Si Dato Maragong, buhi Manggagumanoy, ug ang mga katigulangan, natabunan sa dakong lunaw or landslide. Ang komunidad nagkatibulag, nangalisang ug nawad-an sa paglaom, taliwala sa kasakit, si Melimumo misaka sa Sampawu, Kadalamahan, Rocky Falls, puloy ana ni Daisuhan. Siya giabog apan ni padayon. Gibutang niya si Iyakan sa panubaran or ritual place. Ug sa kinakingsing-kasing miawit, sikoy ko, kain alam ko, ikaw ang akong gipili, oh you are my chosen one. Sa mula damha ang mga bata mitungha, nagpatugpat sa bangkakawan or the bangkakawan dance, nagpakita sa buhing kultura o tradisyon. Sa gibayaw na ni Malimumo ang duldog, dinuldog or spear dance, si Daisuhan migakus kaniya, natandog sa tinuod nga debosyon sa mga bata. Siya mibalik pagkahinanok. Ang katawhan, nagpinapaging, huglongwoy sa luroy, or celebratory dance, bangkakawan or the worship dance, pagpasalamat sa kaluoy ni Manama. Ang mga bagani, mihimo sa kinulinta or warrior dance, pakigsaad nga panalipdan ang kabungturan. Unya, mihilak si Manama sa kalipay, pinaagi sa panaligsik or the light rain shower. Sa kasamtangan, adunay taluktok sa Pantaron Range sa barangay Magkalungay nga gipanganlan Mount Malimomo. Santuaryo sa nga hulga ng mapuo nga lapsay ug nakalain-laing pako or the pitcher plants and snake tongue ferns. Dangpanan sa matahong nga mga anunugba or the hummingbird hawk moths. Gingharian ni Taguyaman, San Fernando. Ang halandong Philippine Eagle. Ang Bukid Malimomo nagtindog isip local conservation area. Buhing timaan ni magbabaya nga ang pagigugma sa tradisyon ug pagtahod sa kinayahan. Maghatag ka nato ug madagayaong kinabuhi pinaagi sa kabukirang napuno sa bahandi o kultura nga bisan kanusa dili gayod mapukan. Mount Malimomo stands as a local conservation area, a living testament from God to how to love for tradition and respect for nature ensures survival. Blessing from the tribe with rich biodiversity and cultural heritage. From the ancestral home of Tigwahanon and Matig Salog tribes, proud winner of Gawad Pangulo sa Kapaligiran, the hidden paradise of Bukidnon. Ladies and gentlemen, Mopia Utukan yung Langon, contingent number 4, the municipality of San Fernando.
ninyo.